E lelei mea uma ua iā Iesu, A faatasi mai ia ou te filemu. So se galuega pule lo'u matai, Ou te loto atu filifili mai, Sasae Sisifo, Toga po Matu, Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai ou te faia pea, O lou finagalo o lo'u loto lea. So se ala lava ua faasino mai, Lo'u alii faaola na te auai mai. O le manuia o le nuu tumau, E amata mai ai nei e faaavaavau. Sasae Sisifo, Toga po o Matu, Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai ou te faia pea, O lou finagalo o lo'u loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga, O le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe a tu mai pea, O le mana o Iesu e moni lea. Sasae Sisifo, Toga po o Matu, Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai, ou te faia pea, O lou finagalo o lo'u loto lea. Haleluia, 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 haleluia. Viia le Atua le Tama, viia le Atua le Alo, viia le Atua le Agaga Paia. Mamalu oe, silisili ese oe mai le vavau i le faavavau, e tumau oe, e tumau oe, e tumau oe. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Faafetai Tama, maua lenei taeao fou i au faamanuiaga, le malosi fou ma lau faamalologa fou, faafouina mea uma o le loto o faafetai. Le toto o Iesu Keriso na sausau mai a o matou taatitia i o matou moega. Matou faafetai le auma i le lagi i le galuega po aunia mo i matou le Alii. So o se leoleoga le pō malutia i matou, viia lava lau afio. Taeao, polokalame a lau fanau tuutuulima le afi, haleluia, o le afi lava o le Agaga Paia. Momoli atu i lea fale ma lea fale, moi lava so o se tasi e tauane, faalagolago i le mana o le Agaga Paia. Haleluia, e talatalaina mea silisili. Haleluia, e viia ai lau afio. Foi le viiga ia te oe, le faamanu ia te oe ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa lenei taeao matagofie, faatalofa atu i si o tatou aiga. Ia, mafai ona maua lenei taeao, po o fea lava le taimi e te maua ai le tatou polokalame. Haleluia, tuutuulima le afi. Haleluia. Uiga lea o i tatou, tatou te fepasia'i i le uiga o faamanuiaga a le Agaga Paia. Tupu ma ola lana fanau i le viiga, aleluia, o le Atua. Viia le Atua le Tama, viia le Atua le Alo, viia le Atua le Agaga Paia. Faatalofa foi, aleluia, i lenei taeao matagofie. Ia, o le feau o le Atua. Haleluia! Ia ua maea atu tusi a Tesalonia, pei ona tatou vaai i le mataupu mulimuli, ia, o lo o talanoa Paulo i le tulaga o galuega. Haleluia! Haleluia! Praise God! O lo o talanoa i ai le aposetolo i le tusi muli a Tesalonia muamua, lua le Tesalonia mataupu e 3, i le aoga o le tatalo ma alo ese ma le paie, alo ese tagata ma le paie, tagata paie faatuutuu. Aleluia. Praise God. Ua tatou oo le savaliga o le tatou. Aleluia. Ina ia o tatou tulitulia manuia o le Atua tatou te oofu ai i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso viia le Alii. Ia, o lea ua tatou oo mai le tusi a Timoteo, muamua le Timoteo, muamua le Timoteo i lona mataupu muamua. Ia, le fuaiupu oa, le fuaiupu muamua, lea la ua faitau atu ai e tau mai i le fuaiupu e 7. O Paulo le aposetolo a Keriso Iesu, e tusa ma le poloaiga a le Atua, lo tatou Faaola, ma Keriso Iesu lo tatou faamoemoe. Viia le Alii, ia pei o le lau foi. Aleluia. Ia Timoteo, ia Timoteo lou lava atalii i le faatuatua, ia ia te oe le alofa tunoa, ia ma le alofa ma le manuia mai le Atua le Tama, atoa ma Keriso Iesu lo tatou Alii. Ia, lea ua amata mai le tusitusiga a Paulo, o tusi la lea o le tusi na tusi mai le falepuipui. Ia, o se o se atalii o se feau foi, ese foi le suiga o le feau lea ua tatou oo mai. Viia le Atua. Aleluia. Ia le Atua, faafetai foi i lou sei le sei atu. Matua matou mafutaga anapo sa fai le matou aiga i fale i se tasi o faleaiga. Ae sau lava le palagi faafesei au. Pe na faafefea ona iloa e le palagi o au lea e fai lou aso fanau. Sau lava le palagi aumai le sei ou te sei ai. Ia, tuu ai lou taliga e manatua ia le meaalofa na aumai nei tagata ese, ia viia le Atua, faamanuia atu le Atua a o i totonu o Samoa. O le a le umi i ai Samoa, ia i ai le agalelei o le Atua, faamanuia atu le Atua i le i lenei auauna. Viia le Atua ma lenei meaalofa tele, lenei meaalofa o lo o afifi mai ai i totonu faamanuiaga o le olioli ma le fiafia o le loto. Vaai mai o le matou polokalame na o au lava le tagata matua ma ma le ia e tumu i tamaiti le aso fanau ai o ae i le faleaiga. Ia viia le Atua, ia i le Atua le viiga. Ia. Ua maua le feau a le Atua i tatou i ai i le talanoa iā Timoteo a tusi e agagata le tusi. Ia ua oo i lou mafaufau i lenei tagata i le mea aumai ai le le tusi aumai le falepuipui. Na tusi ai e Paulo le tusi aumai lona atalii e toe tapue ma toe faamalosi. Fai mai o lona atalii la le faatuatua. Ia, viia le Alii, o le faatuatua o lenei atalii, gata foi lea o lona faalogologo i le upu a le Atua, ia ua faalauteleina ina ua faapea ona i ai le alofa ma le agalelei o le Atua i le aposetolo, ua na aumaia ai le tamaiti e taitai mai. E manaia ae vaai foi nai a tatou fanau e tatou fai foi ma tatou nai e tatou te iloa i totonu o le galuega a le Atua e tatau ona fai ma tatou fanau i la le faatuatua tapue lo latou faatuatua ina ia tupu ma ola. Afiafi o le faatuatua o le tamaiti lea na vaai ai Paulo i o i le nuu o Lusa ma, i, a, ma Teipe. O le Teipe le nuu o le tamaitiiti i Kalatia o Timoteo. O le malaga lona lua a Paulo na iloa ai e Paulo le tamaitiiti lea. Mua o le malaga muamua a Paulo na e le i vaai ai Paulo. A o le malaga na sau lona lua a Paulo lea na omai masila ae mai tau mai le tamaitiiti lea. Viia le Alii. Ia na tupu ai loa lea ma le feau a le Atua e ave Timoteo e faataitai, e vaavaai i ai, e fai foi faaoaoga ia te i tatou, o le aoaoga mo i tatou. Ia tatou iloa ua valaaulia lou ola e le Atua. Ua valaaulia lou ola e le Atua. Haleluia. Valaaulia lou ola e le Atua. E le faia i le mea e te loto i ai. Ae fai i le mea la ua finagalo le Atua e tatau ona faasavali ai lou olaga. Amene. Praise God. E manaia foi la ia o lenei feau o le feau e ese le manaia e aumai. A valaau oe e le Atua, ia e iloa le mautinoa lelei le valaauina o oe e le Atua. Aua ne i valaauina oe e le Atua na e faapea, e valaau oe e le Atua e te faifeau i nei, ae te ua fai ou pepa e te alu e, ae alu tau ave ou mea e te alu i le sei. E malolo i le sei. Ia lea ua e alu, e te alu la ma lau, pe ke alu e fai lau fai. Fai atu ia te oe, afai te le i mafaia se mea laitiiti. Haleluia. O le mafuaaga lena lea ua, ua sau ai le polokalame lea ua aumai e Paulo Timoteo, leaga ua le mafai e Ioane na faataunuu le mea na mulimuli ai ia Paulo. Na sau e fia oso mai e faifeau. Sau le mautinoa. Haleluia, sau le mautinoa Ioane pe ua ou compare-ina tamaiti ia e toalua. Le avega e Paulo o Timoteo, lea ua toe tusi mai ia Paulo ua lata lona taimi, o le taimi ua, ua iloa e Paulo o lona toe taimi lea i le lalolagi. Aisea? Haleluia, ua na iloa o lo loma lona, lona tuugamau ma lona oti. A o se mea e fiafia tele ai, o le i ai o sana fanau faaleagaga i ai sana fanau i la le faatuatua. Haleluia, ua toapueina o latou olaga ina ia tupu ma ia ola i la le talalelei. Faatalofa atu i lou aiga lea ua see mai, praise God, Roberta Pele Masina, faafetai mo le tatalo, faafetai mo le agai mai lenei taeao. Haleluia, faafetai foi e Tanuvasa, brother Tanuvasa. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva ma galuega. O le manaia la o le feau lea lea ua aumai tonu ai ia. Haleluia. Ma le mea o lou mautinoa lelei o lou valaauina. Lea ua ou compare-ina tamaiti ia e toalua, Ioane ma Timoteo. Haleluia. O Ioane na sau le malaga muamua, ae le i fai atu i ai, ae le o se finagalo lea o le Atua. Ae na aumai faamalosi ai le tama lea o Panapa. Haleluia. Alu ma lou mautinoa, alu ma lou iloa o lou valaauina mai le Atua. E, haleluia. O le mea ua valaau ai le Atua, tele o le mau faifeau, tele ua ou tilotilo i ai. Haleluia. A e faalogologo mai foi ae maua ane lenei polokalame a oe o se faifeau o lo o e soifua ma e ola ai i le mea lea. E fai le faifeau, e galue o le faifeau. Ala le fai pepa e alu e ala le ua fai mea le kuota. E le o malamalama. A, mea tonu lava lea e le o malamalama i lona valaauina. E fia faifeau na faifeau le i Samoa. Alu loa lea i News, a lea le tau fai pepa alu e kuota le tele o tagata faapea, faifeau faapea. Tuu lea o le galuega a le Atua. E leai sau mea e maua i le mea lea e te alu ai. Te fiu e lauga. Te fiu e lauga, brother, o le malosi o lau lauga, paoa lau lauga e matautia. Leaga ua e alu ese atu mai le mea. Na e alu ese atu o lou fia alu i Niu Sila. Ua alu ese atu o lou fia alu i Ausetalia. Fia alu o lou fia alu, o le a, o luga o nā mea uma, o lou vaavaai i tupe. A faapea foi e te fai mai ia te au, leaga fia poto le faifeau, la e alu e, o la e alu e vaai se lumanai. O le lumanai na e uu i ou lima, it's in your hand. Na e uu i ou lima, aisea ou lima e faasoa ai le manuia mai le Atua. Na i o tatou lima le manuia mai le Atua e manuia ai alo ma fanau. A tatou fanau, ua tuuina mai e le Atua, praise God, e manuia ia te i tatou i le faasoasoaga ma le mafaufauga. Pe te ala atu e vaai ua tutupu i Niu Sila lau fanau, e vaai ua aooga i Niu Sila, e te le maua, e le maua lava sou fiafia. Aisea? Leaga ua e sola ese te alu e te le malamalama faapea oe o Niu Sila e maua ai le lumanai. Leai, o le lumanai o i tatou e mai le Atua, all from God. O mea uma e mai le Atua, e le afaina i latou o lo o ope faapea o le faifeau, o le tagata la na alu i lona, ae alu atu maua lona avanoa faifeau i Niu Sila, e le o talanoa. A ou te talanoa i lou faifeau i Samoa nei, a e alu atu i Niu Sila, fai ane le Ekalesia o lau alu e sau loa ia le kaku fai kaku loku, alu e sau loa le taumafai e mimilo atu, e uma a e fealualuai. E ua ou vaai faifeau faapena. Lele a e fefe, lele a la ua oo loa ina tui ai le stamp a Niu Sila, aua ne i toe o atu i Niu Sila, lele ua kākā ai nei. Ae na alu atu ma sau, ma sau, ma sau, ma sau le lauga. La aisea? E ese le mea na e alu, na e alu o lou fia fai tupe. Na e alu o lou vaai i tupe a tagata. Pei ona fai atu, o le galuega a le Atua. Haleluia, e le, e le o le oa ma le tamaoaiga e aumai ai le tulaga tatou te tauivi ai. Haleluia, i le galuega a le Atua. Praise God. Viia le Alii. Talofa Valo Pousima. Talofa, talofa lava lenei taeao, faamanuia atu le Atua. Tele le galuega a le Atua, tele tagata ua tapena. O isi foi faapotopotoga ma isi ekalesia, pei ni latou mea fiafia ia le fai mai o tagata la ua maua lona, a o taita le taitai, a, a o taita le taitai, a la he fai mai ua maua latou avanoa le see. Pei se mea fiafia ia fai mai ia ua manuia le, le foi ai, fai mai o le manuia. Fai mai o le, a la e faifeau. O isi tagata pei ona fai atu, a o atu e nofo i Niu Sila e faifeau, ae a o ae te i ua vaavaai atu ua o i Ausetalia, ua toe faifeau ai foi. A o fea o i ai le Ekalesia? E ala atu foi sau foi se isi mai Amerika faapea, Amerika ale, Amerika e ese le manaia o le tupe Amerika ua faatoluina. Ua lua ta, ua $3 i le tupe Amerika, ua $2.80. E suesue faapea te fiu e suesue. E uma lava le ola lenei. E le tuua e le Atua se filemu i lou loto. Viia le Alii. E leai se filemu i lou loto. Ne faifeau ae sue ae fai mai e o i le taus, e o i le tausaga fou pe o i le, i le masina fou e o i Niu Sila. O la ua maua le avanoa le quota. Te iloa e le faifeau na le faapena, oti mai ia i nei. Oti mai ia i nei. I lea, praise God. Mai alu e sue se lumanai o lana whanau. Ae latou o le matua amataga olaga o tagata, o le whanau. Ia le Alii. Praise God. Ese le manaia o le tatou vaavaai i le Atua ma lana galuega ua valaaulia ai tatou. Ka fiu e alu i Niu Sila, ka fiu e alu i Ausetalia i le galuega a le Atua. Alu sau, alu sau. A o tamaiti latou ma lo latou lumanai e ola uma ai Samoa o fia alu le tagata i Niu Sila, alu i Niu Sila ua, ua alu ma le mautinoa le manuia o le Atua. Ua atu ola e ola ma ta'u le Atua. Viia le Alii. A le o faatasi ma le whanau e o atu le matua faaletonu ua amu ma au le mea lea. O le, o le fautuaga mo oe o lo o le faifeau, haleluia, o lea e te faifeau nei i Samoa po e faifeau foi i Niu Sila, a e alu e fia faifeau i Ausetalia, leaga e eseese ia, ia, ia aoga o tupe ia a. O le mafuaaga na o le alu ai sau alu atu le faifeau faalusi o le manaia i nei. Oka le aulelei. Manaia foi i tagata e, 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 la e o i Ausetalia o atu o la ua maua e le i faifeau, a o tagata o le a faaaogaina. Oo atu i o la ua valaaulia ai le Atua e latou i Niu Sila. Viia le Alii, e o fai a le galuega, latou a fau le galuega, e ese le manaia. Haleluia, na alu e latou loa fau le galuega. A o lea ou te talanoa au ia i le faifeau, leaga o le faifeau lea na tusi mai ai le aposetolo. O le faifeau i la le faatuatua. Ae faafetai la ia Ioane, ese le tele o se aoga o Ioane. Ioane lea na tusia le tusi a Mareko, o lona igoa na o Ioane Mareko. A o le mea na tupu ia Ioane, viia le Alii, na tupu ia Ioane, na taumulimuli, tiga na fai atu Paulo, ae fai mai ia le igoa lea o Panapa e ave, e ave. Oo ina toe sola mai Ioane, e le i oo sona malosi ina ua oo i nuu ia oo i ai. O le Afioga a le Atua e le o se mea e te alu e te tafao ai. E le o se mea e te alu e te eva ai. E le o se mea tau ina ave faalialia ai tatou o tatou o faifeau. Ae tatou te vaavaai i le Atua ma lana valaau. Tautia, e matautia. O isi faifeau e o a te au tavatu fa mai ua o le valaau mai le Atua ia ia lau. O taimi uma e valaau ai le Atua ia faifeau. Ese a le olaga la e ola ai. E le ola i se mea lelei. E ola feofeoai solo. Ua fai le galuega a le Atua ma mea fai, ae le pei se, ioe, ua fai ma au mea tafao. Faamanu le suafa o le Alii i le taeao lenei. Tele manaia o le toe tusi e toe tapue ai le faifeau. Lea ua toe aumai le feau lea e toe tapue ai tatou o faifeau. Leaga o le tusi mai Paulo, ua lata le taimi e oti ai Paulo. A lea ua ona iloa o lana toe tusi lea e toe avatu i lona atalii. E ia ana tusi e lua ia e aumai ia Timoteo, lea ua tatou faasolo atu ai. Faasologa o le olaga auauna i le Atua. E le o sou lumanai i Niu Sila, e le o sou lumanai i Ausetalia, e le o sou lumanai. Afai au, a o lea ou te talanoa faapitoa i le taeao nei faifeau. Leaga o faifeau a lotu nei e i ai tatou sole o le matua kafa vale o tagata sole. Lelei lava le tagata na alu atu e le faifeau ae alu atu ona lou faifeau mai oka se aulelei, oka se manaia. Aise ala tausi ni o. O nisi tagata alu atu i nei leaga lana amio ae oo atu i o ua alu le lotu, faafetai. Eseese a mea e valaauina ai tatou, a. Eseese mea tatou te lagonaina ai le mamalu o le Atua ma le sisili ese o le Atua ma le fetalai mai o le Atua i o tatou lotu. Viia le Alii. E alii Ropeta Pelemasi. Tele ni faifeau faapena ia outou. Haleluia. Viia le Atua. Na ou alu ou talai. Na ou alu ou talai atu i i Niu Sila i le 90, 97, 98 po o le faaiuga o le 97. 97. Ua alu atu au sau ma pepa. Sau ma pepa mai sau ma pepa mai le Ekalesia ma tau le lau tele i faifeau. O lau tele. Ona ou sau lea e fai atu ai matou pepa ma le matou aiga, ou sau e le mafai ona faia musu le Ekalesia, o le manao se tusi a le Ekalesia le i nei e faamaonia ai o au o le tagata lotu lata mai la mai le latou lotu. E ese le lotu lea e valaau i le lau i le isi Ekalesia Assembly of God. Au sau ina ia e le mafai ia ia faifeau. A la na ou sau ma le pepa mai o le lau latou matou te galulue. Ke ua sau foi ma mea tapena atu ai si o matou aiga. Au sau e le alu foi i New America. Na maua lou nofo, maua lou visa matagofie i Amerika. Lea ua ou tapena e oomi le, le, le visa, le green card i totonu o lou tusi, o lou, aea, e le i faataga au e le Atua. Ioe, amatamataga o le olaga. A ua, Ae fai mai le Atua ou te foi mai nei i Samoa. Fai mai le agaga ia te au e alu e alu i Samoa. Haleluia. Viia le Alii. Toe foi mai loa i Samoa nei. Toe foi mai loa i Samoa nei. Toe foi mai le aga si au whanau o lau ulu matua la i le o lau, lau teineitiiti matua la i ia six i o i le le Apia Prime. Ia na faasolosolo ane loa lea o tamaiti. Manao e faailoa ia te oe ese le manaia o le tatou lagona o le leo o le Atua. Sa tatou le masani ai i le leo o le Atua. Ae a? Ae ina ua aoaoina i tatou i le upu a le Atua ma tatou faalogologo, tatou iloa lea o le mea tatau ona tatou faia. A lagona mai le leo ma le siufofoga o le Atua ua fetalai mai i le Te toe foi mai Samoa. Ola uma a le fanau i Samoa. Ola uma le fanau i Samoa, faamanuiaga e liligi mai a le Atua, fai le lotu. Haleluia. Lafo maa uma i ai ma togi velo aso uma i ai. Aumai o latou valaauina, ua valaaulia i lea tafa. Tu, aumaia e le Atua le valaau, tu i luga alu. Ia le o le uiga o le tala foi a le faamanuia le Atua aua o lata faitau lea, o lata foi lea faitau a, ia ae leaga e lelei la le taimi lea ia te au, ou te le faifeau. A o lea ou te alu, a o lea ou te le i faifeau, ou alu ai lea. E valaau le Atua ia te au. Ua ua valaau le Atua ia te au ina ua ou oo i Amerika. Ua ou vaai atu i luga malulu o le itu pito i sili lea na malulu o Amerika ou te i ai. Aleluia. Ae a? A lea ua fai mai le Atua ia te au, Ray Sauni koe au Samoa. Lea ua ou amata ona ou lagona le Haleluia. Sui le ala e te ui ai. O le upu lea na aumai. O lau lauga muamua lea ina ua ou sau ou lauga i nei. Sui le ala e te ui ai. Mai le Atua ae alu, aua e toe alu i le ala lea na e sau ai nei i Amerika. Haleluia. Na e sau i nei ona o le lotu, ae ona o le valaau a le lotu. Ae alu ona ua valaau Iesu ia te oe. Aua e te alu ona ua valaau le lotu, ona ou faapea mai o le lotu, o le lotu, o le lotu. Ae ia e alu ua valaau Iesu i lou olaga. Ia na ou alu loa lea. Oi ia na ou foi mai loa lea. Sole ua foi mai au o lou kalai. Foi mai au lea sa o lou kalai. Viia le Atua. O lou kalai le lelei o le Atua ma le sisi ma le matagofie o le Atua. O lou kalai. Ia vaai la lea ua ou faifeau. E le mea. Viia le Atua. O lou kalai. Ae a? A lea ua valaau mai le Alii i lana galuega. Praise God. Galue ai. Hallelujah. Vaai le Ekalesia. Valaau mai foi le Atua. Ia ua ka, ua ka kū aku, alu ka faatoese ia tamā i lagona o le tagata ma mafaufauga o le tagata. A o e faafofoga mai lou uso auauna o e ma oe oe ua e sauni e te toatele o tagata alii ua fai ma latou vaisu mea o le faifeau i nei a la e fai ona pepa e alu i e nofo mau ae alu e nofo. O isi tagata fa mai o latou o latou haleluia mo mea e fai e latou talavai ma o atu ma talavai o so la e a i nei e oki a i nei vai ia ua aumai o tatou iloa matua tele nei ma tausaga 69 tausaga ia ua i ai o au alii Anthony faamanatu ananafi Viia le Alii. Oka. 69 tausaga. Au ke kale foi au ou ke maua foi isi mai. Ae a? Tatalo a i le Atua. A, alu alu a tatalo ia tama mai tama ia ua lava na galue. Mua oi lou taimi fiu te sau. Oka se tatou olioli. A le alu mautinoa e alu ma le fiafia. Ae fai mai e ala ona alu i Amerika, alu i Niu Sila, alu i Ausetalia aua se lumanai. Uma ona alu i Niu Sila o le lumanai. Vaivai lea e fealofealo ai. Uma ona alu atu i Niu Sila, alu atu foi koe alu foi maua le avanoa ua fai pepa alu foi i Ausetalia. Ae alu atu foi ae toe valaau mai tagata i Amerika. O le a fealualuai lava faapea. E te vaai le ata o Isaraelu, taamilomilo faapea, faataamilomilo ai i totonu o le, o le toafa. Fea tagata ia? Ana le uma ana feoti tagata ia, e le o tagata i totonu o le promised land. Ana le uma ana feoti le nuu lea o le Atua na aumai Aikupito. O mai ma loatou mafaufau, a le mafuaaga na fai mai o le Atua ia Mose, tatala ou seevae. Na o mea leaga a mea na te sau ma oe. Tatala ou seevae, o mafaufauga ma manatu leaga, na e faaseevaeina ai oe tuuese. Tatala ou seevae paia le mea lea la e tapena e fai. Manaia, manaia tatala seevae, a. Tatou a vaai le valaau o le Atua. E manaia pei o galuega ia e manaia pe alu e sue piula po o malua aua e maua ai le nuu. Ae aua le le a foi faavaeluatai lau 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 alu. Haleluia. Alu e ke alu o le o le faaolataga le ke alu ae ese mea lea e na e na e na e alu i Niu Sila lea ua ua maua lou avanoa le kuota a le ke faifeau i nei. Ke faifeau ae ke, ae ke fia alu i Niu Sila. Manaia ua o i, i, i ekalesia tetele ia, mainline churches. E ia ia le, le faasoa pei la o le tusi tofiga lea na valaau le, i le Aso Sa lea na tea atu nei. Ia la ua atu ai ia i latou o e ua agai i Niu Sila, o nisi foi la ua agai i Australia faapena. Fetuutuunai o mea organized, well organized, well prepared, well planned. A e alu la e leai se organization, o ia leai se organize ina o au polokalame, leai se plan, leaga la e fai lou poto, fai lou iloa. Hallelujah, praise God. Faapena. Ia le Alii. E manaia, manaia le tusi a Paulo ia Timoteo ua aumai ai le feau lea e toe vaavaai i ai tatou. Manaia ia o tamaiti ia pe a tilotilo nei i le faifeau lea o pe a e vaavaai nei i le faaevagelia lea o Ioane ma le faaevagelia lea o ma le, ma le tagata lea o Timoteo. Haleluia. Na alu alu ai Ioane pio ae ave Timoteo. Ae a, o la ua iloa e Ioane ua malosi Timoteo nei ia ma ua matua ae E aumai e, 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 e Paulo le tamaitiiti o moʻimoʻi ia, a o le vaai a Paulo i le tatalo. Haleluia. Ai pe tele nai taimi sa i ina Paulo i ina sa i ai i i Teipe ma Ikonio ma Lusa. Tilotilo ae e fealuai atu a le grandmother o le tamaitiiti lea ma lona tinā, ae alu atu ai lava ma le tamaitiiti lea. Na iloa e Paulo o le tagata lea o le galuega talai. A oo foi na faanofo i se ekalesia. Viia le Alii. Te i faitau atu fuaiupu lea e e tolu faapei ona ou aioi atu ia te oe i loʻu alu atu i Maketonia, e te nofo i Efeso. Ia faapea ona e faia, ina ia e vavao atu i nisi, aua foi ne i latou aoao i mataupu ese. Se i vaai nei tamai mea a lea ua kopi o lea ua talanoa i ai Paulo, mai Paulo, lea na alu atu i Maketonia, mataulia o nuu ia e lavea uma atu ia Maketonia, o Filipi, o Tesalonia, lea na tatou omai ia Filipi ma Tesalonia, alu atu ai i ina i Akaia, ia alu atu ai i ina i Atenai, Haleluia, ia ma nuu o Korinito, o nuu na lea e faasolosolo atu e ae ese mai la le, le nofo le manao nofo i le fa mai Paulo na taunuu loa i Maketonia, aumai le feau ia te ia, faalogo foi, faapei ona ou aioi atu ia te oe i loʻu alu atu i Maketonia. E te nofo i Efeso, ia, ia faapea ona e fai, o, le, o oe o lou valaauina o Efeso. E ui ina tafe, a lea ua ou iloa mai i lau, lau malaga ma faailoa mai e le Agaga Paia ia te au, you are the faifeau, you are the pastor. E ui ina e laitiiti, a o oe lea ua ou taua ia te oe, lea talanoa mai, lea tusi mai a, Aisea? Leaga na faifeau le tamaitiiti lea e sui ai Paulo i totonu o Efeso. A o le Ekalesia le i Efeso o se Ekalesia matautia le toatele, e le gata ina toatele, o le tele o manatu felefele, o le tele o polokalame i ai. Aisea? Leaga o le centre lea o agaga faasalavei. Lea e o ma tautau o Tiana i Efeso, e sili, e sili Tiana i Efeso. A lea na ua, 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 ua appoint e le tagata ua, o, o Paulo le tamaitiiti o le mea tonu lava lea sa nofo te nofo i Efeso. Vaai la i le mea e, fa, e fai e nofo i Efeso. Ia faapea ona e faia, ma ia ina ia e vavao atu i nisi, aua foi ne i latou aoao i mataupu ese, aua o le tele o le tagata, tele o faiaoga, tele o le aukalai, lea ua i totonu o Efeso. Leaga ua omai tagata ua atu ua luluina Efeso, ua maua le latou avanoa latou te faapea, o le tagata lena, tau fasioti. Tagata na o Paulo ua tau ua tau ua maua lona iuga. Ioe, le autalai lea e ita ia Paulo, le fuā o latou loto mo latou inoino, leaga e faapena le tagata e vaai atu e taia le faamoemoe o lana talaiga. Te i a lea ua ita foi le isi tagata a. Te i a lea ua taalo le tino a. Tala e fai le lakapi, pasi le polo. Swing the ball. If you hold the ball, you die. Afai e ke le pasia le polo, oki oe. Polo a pasi, pas, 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 pas. Vave le taunuu, o, alu atu i o, alu atu i o, alu atu i o. Pasi le polo e te le lavea ai. Aua e te lima uu. Faapena, aua le lima uu. Pasi le polo. Ioe, lea, lea, lea ua taunuu mai i. O le talaiga i Efeso lea ua iloa e Paulo, lea ua toe tusi mai ia Timoteo, o le ala lena, that is the reason and the purpose of your living there in Ephesus. Ina ia e faatonuina mea na e tau ona fai, faapena foi le tala a Paulo ia Tito, mafuaaga lea o lou nofo i Kereta. E i ai mea e tatau na e faia, e i ai mea e tatau na e galue ai, tatau na e faatonuina. Ua oo mai ia te i tatou tele mea ua faailoa mai e le Agaga Paia e ao ona tatou galue ai mo agaga o Samoa ma agaga o... Ae le maua la se agaga lelei i lou faifeau i nei ae ae alu i le kuota a. E manaia e te le i faifeau ae faatoa e faifeau Niu Sila. Leaga e tele mea faapena, o le tele o le mea o le mea mai le Atua le mea na. A o le mea la lea o le faifeau i nei, o le alu alu o le lima i ai, ae te ua sau i le kuota, ae la e fai pepa e alu i le kuota. Manaia pe a alu o lau fanau i le kuota. E le o se mea leaga. A o oe ma le toalua, e le tatau ona e faia se mea faapea, aua leaga o oe e te lua piilua ma lou toalua. A maua avanoa le fanau, oh, why not go? Oh, te fanau, tautua ma le galuega a le Atua. A o oe ma lou valaauina, o lena. A lea ua fai mai le ua alu kuota, ia faapena lau tama lea o Ioane. E le i fai atu lava se isi e alu, ae alu. Le isi lava mea le faamamafa le tautalaga i le taeao lenei, o lou fai mai e mau o vaai mo se lumanai o lau fanau, leaga o lau fanau o teine. E a teine? O teine o le upu a Samoa, o teine e tu ai le aiga. Ou te tautala foi au latou ia i lau fanau teine. E i ai foi lau fanau teine. Sa o lelei le tala lea faa-Samoa e tu le aiga a teine. E vaai la i ai. E i ai lou atalii e vaaia le matou aiga. O lona tolu lea o lau fanau. Ou fai atu, o oe vaai le aiga. Faia i luma o le ekalesia. Ita mai matua o lou toalua. Ita mai le matou aiga fai mai o au ke fia pe o ke fia kama au ku ea ma au mea pe o ke fia poka la ke kaukala ai mai le mea mai le Atua. Fai atu ala ikiikia lou atalii. Au fai atu o lou atalii lea e vaaia le matou aiga. O lau fanau teine, e ikala le matou, e lou, ia, le grandma o lau fanau. I le vai au kala e fai atu, ae matutua lau tamaitaiga, ko e maualuluga la aoga la e aoga ai, ma mea la i le vaai atu i le, i le, i faamanuiaga a le Atua mo laua. Pei o la e ave i ai le mafaufau fai atu lea, he's my son. The future of my family. Hallelujah. O le tagata lea, o le faaatuatuaga lea ma le faamoemoega o lou aiga. Ou tau atu au, fai le matou toonai ae vaai tala si o matou tinā fai mai ake au. A ou nofonofo au ae ou te leai se mea la ou fai atu ai fai atu. Ia, malilie ia, pau le mea ua aumai e le Atua ou te talanoa atu ai a outou. E, no, ese lou fia tagata, ese lou nofo ma fai au tala ka mitele ka, yo ka ngalo mo ku ngau. Faapena mea fai mea, ae manaia lou fai o le tala i le mea ua aumai e le Atua. O la i ai lau fanau teine e matutua, o lakou, o fai atu o lau fanau lea, e support ina le tagata lea, o la tala e fesoasoani, teine ia e matutua e toalua e matutua, ae toatasi lea lea ua ou fai atu, o la ua oo mai le taimi nei, fai le aiga, e aoga i le aiga, e aoga i le galuega aua Samoa ma ona tagata. E aoga silisili le galuega a le Atua. Aisea? Leaga na ou tautala i lou talitonu i luma o lou aiga. A fai mai tagata o le matou aiga, avatu ma fanau. Haleluia, aua e toatele ia uso o le matou aiga, a ia tuagane o le matou aiga i fafo. Ia e naunau mai fae avatu se isi, e le faapea o se, ae naunau mai e avatu se isi o le ma fanau i Niu Sila. Tala a le matou aiga leai. Maua mea o sefe i o, sefe, sefe ipu i o, e maua pusa ipu, e maua foi, maua, maua foi Samoa pe a poto. Ae pau le mea ia fai se feau. Fai, a la ua, la la ua, la ua alu lava le tamaitiiti ia e le i avea se isi gao a le taimi e ave, oso. E le i tau faapea e valaau iā ia fai mai ni pepa. Na ona oo lava i le taimi e alu ai la ua iloa ai e le mea e tau e immigration. Haleluia! O ai i Niu Sila. La i Niu Sila isi tamaiti, la i Amerika isi tamaiti. Haleluia, praise God. Ae ua ola, ua o. A o foi ma sole, ua mai outou. Vai ou tupe, ese le faalogo, ese manaia. E o le manaoga lea e ese le manaia o le feau o le talalelei a le Atua. Alu ma lou vala, alu mautinoa i lou valaauina. Alu ma le mautinoa i lou valaauina. Haleluia. Valaau le Atua i le mea ua e valaau, ua valaau ai ia te oe. Galue loa. Galue loa. E le isi ou atalii fai. Na ou aumaia le mea na ou talai ai. Tau ata tamaitiiti e manao ia te au i le taimi na ua ou alu te talai. Ae manao ma te ma te ma te o e ave ia i se aoga Tusi Paia. Na ou alu lea ave le aoga Tusi Paia i Tutuila. Tau ma galulue i se taimi. Ae iu ane ua alu le toalua i Niu Sila ma agai atu ai loa. Te i toe tu mai ia te au mai, fai mai sau tusi tama. E, ua ou alu i le lotu, ia tau mai le lotu, ua ou alu lotu Pentekoso, Peteli. O, o lou valaauina na, o lou valaauina na mai le Atua. Nofo lelei, fai faalelei. E le faapea o mea na e aoga ai po o le mea ua e study ai, ae e ese le mea lea e aumai e le Atua. Ia tatou faalogologo i le Atua. Tele tagata, a ua e maua loa le avanoa i le mea ua e galue ai, aua e te alu faapea o le aoga lea sa ou aoga ai, o le mea lea sa... Ae le, e le o... Aleluia, fai mai lou tama ia te au ou te alu ou te sue i Malua. Sue le au, sue le au, sue le au. Ou ala atu le aiga o lou toalua i tua o le loto Tonga, sue le au i Piula, sue le au, sue le au. Ia ua ou faavalevalea le mea ua fai. Ioe, ua, ua fai, okay. O lea taumafai si o matou, o latou lagona ia, ia, ae a, O, haleluia. O la e mananaoia ta faifeau. Ae le o manana ia ta, ae le o manaoia fai ta ita ma auauna a le Atua. Ia ka alu i le lotu, ae aua ka ke alu iā Iesu. A, pei o le lagona lena e te, o la e faapea latou, o la e mananao mai, a o latou viiga lea ua ou iloaina, o latou viiga lea e manao ia ka alu i le. Ae faafetai ai i le Atua faapea ua uma la lou olaga e leai e le o au se tagata, e le o au se tagata faaaoga au e le Atua. Tele ua ou nofo au fai lau faaiuga ina ua le au, le au, le au, le au, le au. Faapea ua uma, ia ua uma upu na o le ova ma le mea ua sau. Ioe. A le faapena le olaga. Mananao nai matua e ave a. A ua oo nei la ina te sau te i ua maua le avanoa mai le Atua ta te galue so le ave i le feikai a. Ae faafetai ua toe feliuaina o latou loto. Ua feoti ma ua tuu mai le tuugamau. Ua latou faia se filifiliga matagofie e viia ai le Atua. O le a le filifiliga? Tuu pea fiu latou ia e fai lana. Ioe. Afai foi latou mea e mananao ai latou lotu, ta te tautua atu i ai, ta te auauna atu i ai, fesoasoani mo i latou. O le mea lea e tau tatou fai. Tatou fegalegaleai. Fesoasoani i ou matua, fesoasoani i ou uso, fesoasoani i ou tuafafine, fesoasoani i lou aiga. Fai mai ni mea e fai e le nuu valaau. E vaai la, e valaaulia lava taitasi o matou nuu pe a te ua oo i ni taimi foi e i ai ni mea i totonu o le Ekalesia. Ta te le alu foi faatemeteme. Ta te tatalo lava i le Atua agalelei mai le tinā ma le fanau aemaise tupe ou te alu ai. E le mafai foi ona nofo le tinā. Le tinā, ka ke o. Ia viia le Alii. Laulia la e alu loa le tinā, o le tinā e kau atoa pei o ie, pei o le, pei o le, o le kaulaga lea e kau atoa i ai vaa o le fanau a. O le tinā a, ka ke alu loa ia o, o le pusa kupe le mea a le pei o ie e kau mai i ai, ioe. Na o le valaau le tinā i, valaau i, valaau i, tago tatala le ato, sau, a, faama, a, manuia o le Atua. Manuia o le Atua. Give God the glory. Faamanu le suafa o le Alii. Noa lou valaauina. Malamalama i lou valaauina tele na fai. Aua e te alu pogisa. A valaau loa le Atua ia te oe, ua valaau le Atua ia oe. Mafaufau. Tele mea e faasese ai lou valaauina. Tele mea e faasese ai o tatou valaauina. Viia le Atua. Praise God. Mai tala le isi le isi faifeau, ah, lua e toe alu atu, lua e toe alu ai le lotu, lua toe lolotu ai ma ua ave lau io atu io o le vala o le o le faaaliga na aumai e le Atua ia te au. Fai le lotu. Ina ua le faia le lotu. Lea ua matou e feiloai ma lou tama ina ua ou asiasi i le latou fonotaga, o le feau lava lea a le Atua. Haleluia. Te iloa manatu, outou manatu ai ia te ou te manatu i lo outou manuia, i outou manuia. Haleluia. Fai mai, ah, io, o le tamaloa lea na ou iloa ai, na fesoasoani mai na aumai ai e le Agaga Paia ni feau ou te malosi ai, ou te lototele ai, na faamalosia. Haleluia. O le tamā faaleagaga lea o Fiu. Viia le Atua, lea ua toe alu atu Fiu, mafuta oka, mafuta ma le tamā. Sau le tamā e asiasi mai. Ia sau o le ta te tulai atu. Na ta tuua lo tamā ma lo ta ma le aiga lotu ma le aea sau le valaau a le Atua fai. A le valaau mai le Atua. Toe mafuta le. Haleluia. E i ai feau, e i ai suiga o mea i lea taimi ma lea taimi. Ia le Alii, ua te faalogo fua i tala a le tagata, ae faalogo oe i le Atua ma le fetalai mai o le Atua. Faalautele le Ekalesia. Viia le Alii. E silisili ese le Atua. Praise God. Fuaiupu e 4, Aua ne i manatu i latou i tala o le vavau. Ia lea, O mea e faaaoga, o tala ia lea e faamanao i ai ia Paulo. E iloa lelei ua na te aoaoa lelei le tama lea. E mafau o tagata o tala mai le vavau o mofa mai na pau ae ia ia Apolo i le lagi ea po o a Jupiter sa lea na tapuai ai le toatele o tagata. Na mai na pau mai le lagi a ina i Efeso. Oka o kala o le vavau, o kala mai le aa. Ioe, e kala mai le vavau, o mea e sao sa i ai vavau i aso ia leaga sa omo mea o mo akua ma aiku. Ae a, ua sau le Atua e faamalamalama lana lalolagi, faamalamalama i latou o e taua o le pale alii o ana galuega, ina ia ea i luga o latou ulu e pei o le tala a le tagata o Tavita, e faasaga ae ou mata i le lagi e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai ai Ieova. O le na faia le lagi ma le lalolagi. Lea ua fai mai, tautuana ma oe mea na. Tala o le vavau, ma gafa, ma tala i gafa, e leai ni ona gataaga o ka a kala mai, kala mai le gafa. Tala lou gafa e te iloa ai Iesu. Pe faafefea na lua feiloai ma Iesu. Haleluia. Oka se gafa ke lae pau lava lea o le gafa o lou talia o Iesu. Lou gafa lena i le lagi, ma lou sitiseni i le Malo e faavavau ua saunia e Keriso lo tatou Alii, o omi le stamp o le toto o Iesu Keriso e fefe ai le tiapolo, alo ese le agelu la e sau e fasioti tagata leaga. Le agelu na alu e fasioti ulumatua a Aikupito, na tau atu loa i le mea la e i ai le toto, alo ese. That is the sign for your life. O le faailoga na e te ola ai, o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Ia e sau mai o tala o le vavau, gafa e leai ni, ni ona gataaga, ia lea, kala i le gafa, fekalakala lou gafa o i ai. Kalakala lou gafa o i ai. Ke le iloa po o ai tagata na omai ma Samoa i nei. A, na omai ia tagata Samoa i nei. Tele o le mau gafa. Tele o le mau gafa e lave lave ai le vaosa. Ioe, aua tatou te o i ia mea. Ai le Atua. Kasi lava le gafa ia e iloa, o le lua fesootaiga. How can you connect to salvation and redemption? Connect to heaven, only Jesus Christ. Pau lava lea o le tatou sootaga i le lagi. O mea e tupu ai finauga, ia e sao lelei ua e vaai i aiga ua masei tai i le faamasinoga. Faamasinoga, mea ia lea e tupu i Efeso lea e manao Paulo ia Timoteo, ae le o le aoaoga mai le Atua o lo o i le faatuatua, ae tuu le faatuatua, te maua ai le lagi ma le ola e faavavau. Te le maua se lagi ma se ola e faavavau se Tulafono. Tasi lava le Tulafono aʻiaʻi a le Atua e, e atoa i ai mea uma, o Iesu Keriso. Ae sau Iesu, fai mai, alofa i le Atua, alofa i lou uso. Pau lava lea o mea o le Tulafono. Oka se kekeleo o le Tulafono, pau lava lea o le Tulafono, alofa i le Atua, alofa i lou uso. Alofa i le Atua i lou loto atoa ma lou agaga atoa, lou malosi atoa. Alofa i lou uso. Ia tele o tatou lele tau ai misa a. Oo mai ia le, e oo mai ia lele a tau ai misa. Viia le Alii. Tagata matutua ua taumafai e faapopoto i lo latou iloa o se mea a. Ia le Alii. Viia le Alii, faaali le faafiapoto, faaali le fialoa, valaau loa i le Atua, le Atua, sisila mai nei. Ae se ka matua le fia faalogo i ai le Atua leaga o le faavevesi. Tusa o le fetuu le mea e sau o faalogo le tala a lou afafine fai, ua fai le tala fetuu a le, a le toeaina o le matou aiga le latou malaga. Mea tau o le faavevesi. O le faavevesi. Haleluia. O le faavevesi o le tagata. Aleluia, ua valaau i le Atua. So o le faapea, o le faapea tagata o se mea manaia le fai ma e valaau i le Atua, e i ai mea faapea e te taunuu i le Atua. O oe ua aumai e le Atua ia te oe le poto e faatonutonu, aua e te valaau atu i le Atua. Leaga la e sisila mai le Atua, iloa mai lou poto ma lou atamai, lou tago e fai lelei lou aiga ua tuu mai ia te oe. A e sau la fuafua ma faapolokalame e uiui solo atu e alu atu ma tala ia, ua tala le gafa, ua tala mai, o au e toatasi na faia mea ia, le a ma, ia, ia le Alii. Aleluia, Salo Fuaiupu 5. A o le iuga o lenei poloaiga, o le alofa lea, ia lea ua sau, lea ua sau la le mea lea. O le alofa lea, ai le loto mamā, ma le loto fuatia ifo ua lelei, ma le faatuatua faamaoni. Ua i le iuga o le poloaiga, o le iuga o le Tulafono, o le alofa. Without love, mea uma tatou te faia, tatou te faia i le alofa. Alofa i le Atua i lou loto atoa ma lou agaga atoa, lou malosi atoa. Aleluia. Alofa i lou uso. Ua sese ai nisi i ia mea, ua latou liliu ane i upu le aoga. Ua mananao i latou e fai ma aʻoaʻo i le Tulafono, a ua latou le iloa se mea latou te tautatala i ai, ma mea latou te finau faamalosi ai. Ia, na a ua pei a o kama o le Tulafono, a le malamalama. E finau atu lava, leaga le ma Tulafono, ma Tulafono, ma Tulafono o le tino. Ola i la le agaga Keriso, o tatou o tagata agasala. But we need Christ in us to rinse and cleanse, forgive our sin, make a reconciliation with our people. Fai se leleiga ma o tatou tagata, faamama ma fufulu i tatou i le mana o le toto o Iesu Keriso. Ni ia le Alii. Tele tagata ua sese ai nisi. Haleluia! Ua sese ai nisi i ia mea. Ua latou liliu ane i upu le aoga. Ga. Le aoga aisea e musu e alofa. Ia, ua mananao i latou e fia fai ma aoao i le Tulafono, ua pei, pei ka mea o le au Iutaia. Lea na latou faamasinoa Iesu ma latou feagu ma sasa, ia ae lelei latou ua mavae atu ae le i tupu mai le Agaga Paia. A o oe ma a'u lenei taeao, tatou te moomia le Agaga Paia ina ia talatala mai e le Agaga Paia ia te i tatou, faamanino ia te i tatou le uiga o le moni ma le loloto o savali a Keriso, malo ia te a'u, ia te oe ma so se tasi. Faamanuia le Atua ia te oe lenei taeao. God bless you this morning. Hallelujah. Ia tatou faalogologo i le afioga a le Atua, pei ona fai mai le fuaiupu le 7, ua mananao i latou e fai maoao i le Tulafono, a ua latou le iloa mea latou te tautala. Ia e tautala ma e iloa le mea la e te fai ai. Sauni e ofo lou ola mo le Atua e fai ma faifeau. Ae ke le o sauni e te fia alu i le quota. Ae fia alu i le quota, make your way to the quota. Nofo lelei sauni, ia e iloa lelei le mea lea e te... Ah. Ae aua lou sa, le, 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 le faifeau, faifeau mai, e maua le latou avanoa le quota. Oka, pei se mea malie. Pei se mea oka manuia o le Atua, ave a ma mea le, a le ua iu a i kali mai le Atua. Ua iu a i kali mai le, kali mai lea. E le kuua oe le Atua le mea na e te loko e ke alu i ai. E le kuua oe. Aleluia. Fai mai le Atua, o e fai o kou loko. O e fai mea kou ke loko e. Ae a e liliu mai ia te au ina ua e lagona le mea na e ke i ai, ua apa atu le aumai oe. Viia le Alii. Ou te aapa atu aumai oe. Pe a e lagona le alofa i le Atua. Haleluia, ma malamalama ou ala, malamalama lau pupula faaleagaga. Faamanuia le Atua, faamanuia le Atua lenei taeao i le aiga o le faatuatua. Lau polokalame tuutuulima le afi. Faalogo i le Agaga Paia, a o ai se o se tasi e faalogo i lenei feau, ia, e feau e taua olaga o le feau faafaifeau. Ia, aemaise tatou nei e, Hallelujah, praise God. Na aemaise tatou lea e fai mai ai, ia, toatele o tagata, mo solosolo o le vaivao lea sau faifeau. Ia, ia e iloa, tama vaivai, tama valevale, tama fesusui, o oe. O au, o tatou, tama e le faamoemoe i se tagata, ae faamoemoe i le upu a le Atua and the Agaga Paia, Holy Spirit, e galue mai i outou tin, i outou fatu ma outou loto. Faamanuia, faamanuia le Atua. 12 auina atu le tatou polokalame pe a taitai atu ai lou soifua ma lou ola e le Atua i lenei aso. 12, ai maino e mamao le ala. Faafetai ona o Iesu.